Przed chwilą mieliście Państwo okazję usłyszeć hejnał miasta Wąbrzeźno w wykonaniu Mirosława Lewandowskiego. A już za chwilę kolejna z wąbrzeskich ciekawostek. Tym razem uwagę skoncentrujemy na herbie miasta Wąbrzeźno. Ciekawostki wąbrzeskie, Paweł Becker. Jako godło skrzydło orła jednobarwne, czarne, a w poprzek tegoż skrzydła pastorał, czyli laskę biskupią nadajemy. Właśnie tak brzmi akt nadania herbu wąbrzeskiego. Ale dlaczego czarne skrzydło? Herb nadał biskup Jan Dantyszek, a w herbie Dantyszka był czarny orzeł, stąd właśnie czarne skrzydło. A poza tym Wąbrzeźno znajdowało się na terenie Prus Królewskich, a w herbie Prus Królewskich również znajdował się czarny orzeł, tak zwany orzeł mieczowy. Ale oczywiście ten herb zmieniał się. Doktor Hittenheim twierdzi, że herb pochodzi jeszcze z czasów krzyżackich, ale że wyglądał trochę inaczej. Owszem, był w nim pastorał, ale nie było czarnego skrzydła. Miał tam być fioletowy grzebień koguci, symbol stróżów, a tło miało być białe. W czasie II wojny światowej do herbu zamiast pastorału przyłożono lilię antygaweńską. Ale dlaczego? Tego niestety dokładnie nie wiemy. Ciekawe jest też to, że herb oczywiście ewoluował w czasie swojej historii i różnie układały się zależności pomiędzy pastorałem a skrzydłem orła. Otóż w zależności od tego, czy preferowana była władza kościelna, czy świecka, wyżej znajdowały się bądź to pastorał, symbol władzy biskupiej, czy skrzydło orła, symbolizującego w tym wypadku władzę świecką. I obecnie te symbole są na równi w herbie, ale w różnych okresach znajdowały się bądź to wyżej, bądź to niżej. Oczywiście przed rozbiorami, kiedy miasto było stricte miastem biskupim, wyżej znajdował się pastorał, później skrzydło orła, a więc te zależności też pokazują, jak zmieniała się koniunktura polityczna. W 1990 roku ziemowit Maślanka z Radzenia Chełmińskiego odtworzył wizerunek herbu Wąbrzeźna. Jednocześnie pogodził go z zasadami współczesnej heraldyki, a ta jest niestety wymagająca. Odpowiednie kolory, kształty, niekiedy granice figur są bardzo ważne. I to właśnie od tego roku mamy nowy wizerunek herbu Wąbrzeźna, który ma blisko 500 lat.